Zaferine zaferler katmalısın ki ahali de sende derman bulsun. Dur bakalım. Daha Ertuğrul'un izini bulamadık. Güvendiğin askerleri çağırsan. Sarayda gözleri üzerime çekmek istemem. Güvendiğim alplere iz sürdürüyor. Bu obadaki güçlü alpleri sana biat ettirmeliyiz. Gündoğdu'yu sana damat ederiz. Tuğtekin'in ipleri de benim elimde. Tuğtekin, hayırdır? Halime Sultan Alaaddin'e bizi şikayet etmek için ulak gönderecekmiş. Evlat, bunu teslim edene kadar dilin lal, gözlerin kör olacak. Canını veresin ama bunu vermeyesin. Sır olup uçasın. Başım gözüm üstüne Ayman'a. Hadi yolun açık olsun. Demek Sultan Alaaddin'den medet umar ha? O ulak bu obadan bu haberle Sultan Alaaddin'e giderse ahaliyi zapt edemeyiz. Mani olmalısınız. Şimdilik mani olduk diyelim. Ya sonrası? Halime demek ki Ertuğrul'la gizli gizli görüşürmüş. Ertuğrul'un bu obadaki